Helo a croeso i'r sianel. Fy enw I yw Tony Thompson, prif ddatblygwr ac pennaeth Thompson STEM Engagement. Nawr, dwi jyst moyn cymryd eiliad I rhoi neges ymlaen am beth mae Thompson STEM Engagement fel sefydlad moyn gwneud amdan addysg Gymraeg ar y sianel yma. Nawr, mae ni moyn pwysleisio y pwysigrwydd o addysg Gymraeg. Felly, mewn pob sefyllfa ble mae'n phosib, bydd yna ail fideo mynd lan efo gyfieithiad I fewn i'r Gymraeg. Nawr, wrth gwrs mewn pob sefyllfa bydd hyn ddim yn phosib os mae gennym ni siaradwyr allanol sydd methu siarad Gymraeg, neu os mae'r fideo greiddiol wedi cael ei recordio o flaen gynulleidfa. Bydd yna ddim modd I rhoi lan y gyfieithiad. Ond, mewn phob sefyllfa ble mae hon yn phosib, bydd yna ail fideo yn mynd lan efo'r cyfieithiad I fewn i'r Gymraeg. Nawr, dyna I gyd dwi moyn ddweud amdan y mater hon, so diolch yn fawr iawn am gwrando. Unwaith eto, fy enw I yw Tony Thompson, prif ddatblygwr ac pennaeth Thompson STEM Engagement. Diolch yn fawr. Hoi.